Wɔmiikpa nyɛ fai, minyɛmimɛi Gamɛi. Jeee Henry Quartey ni miitao afee nɔ ko tsɔ. Shi moŋ nɔ ni kɛkɛ ni wɔwieɔ ji, be lɛ eshɛ. Mɔ ekome mli, aloo mɔ abɛku mli, ni mamɔ ejurɔ mli, ni wɔwo Ga nɔ ni edamɔ shi jogbaŋŋ. Falefalefeemɔ yɛ Ga maŋ nɛɛ, ehe ehia, ejaakɛ agbɛnɛ he fɛɛ ni obaatsɔ, wɔjwɛloomɔ kɛ wɔfalefale sane lɛ, etsɔ nɔ kroko. Jeee mikome manyɛ mafee. Papa osɔfo, miikpa bo fai. Kɛ sɔlemɔbii lɛ awie. Ana wɔŋtsɛ ee, ofainɛ, kɛ amɛ awie. Nuumo Wulɔmɔ, bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ wɔwebii awie oha wɔ. Niimɛi kɛ naamɛi, wɔmiikpa nyɛ fai, nyɛkɛ nyɛhe awo nii nɛɛ mli. Ni wɔ fɛɛ wɔbɔle kutu wɔkpe. Wɔblɔ yati, wɔje bu, wɔje nu, ni wɔkɔji anɔ ajɔ wɔ. Ga Maŋtsɛ wɔ ee, Ga Maŋtsɛ wɔ. Nyɛhaa wɔfea lɛ jogbaŋŋ ni efee fɛo. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔ fɛɛ wɔtswaa ni omanye aba. Baahe, baakɔ, baakpakpla. Mɛni akpakpla? Mama kpakpai. Hɛɛ, Makola yoo kpakpa ko shop. Bo fɛɛ bo, Vlisco, Holland, kente henɔ srɔtoi, hianɔ kɛ yianɔ, GTP kɛ Woodin. Nakai ni, bɛ no eko mikɛbaaya Kpeshie lɛ. Yara diɛŋtsɛ kɛ sai sramɔ. Eshɛ, afiyeli, kpojiemɔ, sɔlemɔ, henifeemɔ, nidiŋjiemɔ, naajɔɔmɔ kɛ nii kɛ nii. Obaana ohe nɔ kɛ̃ yɛ Maggie Charm shop lɛ. Ekpakpai sɔŋŋ shi ofooo gboo. Kɛ otaoɔ he ni akɛba oshia loo maŋsɛɛ po, amɛbaatsu he nii. Ni nɛgbɛ mana amɛ yɛ? Obaana Maggie Charm shop lɛ yɛ Makola, ebɛŋkɛ Maŋtsɛ Taki Tawia Shiu lɛ, ni ekwɛɔ SIC Mall lɛ hiɛ. Ebɛŋkɛ Absa Bank, ni ji Old Barclays Bank lɛ. Tswa Maggie Charm shop lɛ kɛtsɔ yibɔi nɛɛ nɔ: 0244 64 54 75 loo 0242 55 88 12. Maggie Charm shop lɛ, amɛkɛɛ wo ni ana ogbojee. Wo ni otsɔ amɛ level.